Una vez localizado el punto doloroso muscular, con una mano ingreso en la cavidad oral para aislar el músculo macetero y lograr así una mayor precisión durante la técnica. Después de aplicar la aguja, voy buscando zonas de mayor tensión y contractura, orientándola en diferentes direcciones para abarcar la mayor superficie posible del músculo. Utilizo esta técnica debido a su alta eficacia y buena tolerancia en casos de bruxismo y dolores derivados, como por ejemplo dolor cervical y cefaleas. Esta técnica se llama punción seca porque no se inyecta ninguna sustancia analgésica o antiinflamatoria. Los efectos se logran a través de nuestra respuesta inmune y por el restablecimiento de la irrigación sanguínea. Una vez finalizada la punción, complemento el tratamiento con técnicas manuales en la zona mandibular y cervical.